Hola chicos, bienvenidos a mi canal. Y bueno, hoy vamos a hacer slime a mi manera. Vamos a verlo. Los ingredientes que necesitaremos para el slime es cola. Yo por ejemplo tengo transparente de la marca Cleopatra. Tiene que ser de la marca Cleopatra, pero da igual el color. Una cucharita para mezclar. Bicarbonato de sodio. Líquido lentillas. Da igual que no sea de la marca del Mercadona porque sirven casi todos, yo creo. Estos. Yo por ejemplo tengo este. Un bol. Yo por ejemplo tengo esto para guardarlo ya. Si os coméis paté de atún, los limpiáis y pues ya los tenéis. Y esto no es tan especial. Ay, tan que se tiene que usar. Agua para que te quede más estirable. Y esto que es decoraciones, colorante, etc. Vamos a empezar. Lo primero que tenéis que hacer es coger el bote de paté de atún y lo tenéis que llenar. Lo tenéis que llenar básicamente por el medio. Si lo queréis un pelín más grande que, por ejemplo, no sé, una plastilina, pues lo hacéis más alto. Así que venga, vamos a incorporar la cola. Bueno, yo os enseño básicamente cómo la he hecho. Yo he hecho así. Tampoco hace falta echar mucha. Es depende cómo quieres el slime. Si lo quieres muy grande, echas una muy buena cantidad de cola. Si no, no eches tanta, echa un poco. Y bueno, lo podéis remover si queréis. ¿Lo veis que yo no he echado mucho? He echado por la mitad. Bueno, ahora echamos un poco de agua para que se quede elástico. ¿Ven? Mirad cuánto ha hecho. Yo he hecho un chorrito, ¿veis? Y removéis. Yo no voy a remover muy rápido porque como el mío es transparente, pues quiero que se siga quedando transparente. Y si queréis que, por ejemplo, cuando hacéis un slime se quede transparente, por ejemplo, si lo hacéis con cola transparente, tenéis que dejarlo como una semana que repose y ya sí que os quedará transparente, ¿vale? Bueno, le voy a echar yo un poquito más, que esté un poco líquido, ¿vale? Tampoco mucho, pero líquido. Más de lo que ya está. Como si fuera básicamente agua. No os asustéis que se os va a salir. Lo siguiente que vamos a poner es el bicarbonato. Os voy a enseñar básicamente lo que vais a necesitar. Si tenéis cuchara podéis medirlo con cuchara. Yo como no tengo con tenedor, con la mano. Echáis. Mirad cómo os digo. ¿Veis cómo es mi mano? Pues tenéis que echar eso. Y luego ya si veis que os queda líquido ya echáis más. Pero yo de momento esto. Y mezcláis muy bien. Ahora sí, todo lo que todo el mundo está esperando. Los colorantes y todo eso. Yo lo quiero hacer un rosita transparente que me gusta mucho. Así que os necesitáis una gotita de rojo. Yo los colorantes os aconsejo que los compréis en Mercadona. Y bueno, yo ya voy a remover. Mirad qué color más guay os queda. Si veis que no os queda como queréis o algo, le podéis incorporar otro color o algo para que quede a vuestra gusto. Bueno, yo me gusta este color, así que lo que voy a incorporarle son estas estrellitas. Bueno, una de estas o las dos, no lo sé. Voy a incorporar estas. Esto es para que se haga, por ejemplo, cuando lo aprietas, que esté como que suene así, ¿vale? Bueno, yo no quiero que suene tanto, entonces lo que voy a hacer es echar muy poco, solo para decorar. Bueno, y ahora volvéis a mezclar. Cuando ya lo tenéis mezclado, lo que tenéis que echar es solución para lentes de contacto o líquido de lentillas.
Mirad cuánto he hecho, echáis un chorrito al principio, un chorrito generoso. Y volvéis a mezclar y ya veréis que os va saliendo la textura. Si veis que sigue estando líquido, o bien, por ejemplo, yo veis que ya se nota un poco como que se empieza a activar, echáis más líquido. Si veis que, por ejemplo, todavía no os queda líquido, no os queda como un slime, lo que tenéis que echar es un poquito más de bicarbonato. Yo voy a echar un chorro más generoso. Y removéis y veis que ya, por ejemplo, ya tiene textura. A mí, por ejemplo, como os he dicho, a lo mejor os falta bicarbonato. Entonces vamos a incorporar otro poquito de bicarbonato. No mucho porque si no os va a quedar duro al día siguiente o bien ese día. Así más, ¿vale? Porque tampoco, es un poco también a ojo, tampoco... Y veis que ya empieza como a tener textura, ¿lo veis? Ya empieza a costar remover. Cuando se empiece a costar remover, ya solamente echáis otro poquito de líquido de lentillas, un buen chorro, y en las manos, para que no se os pegue. Y mezcláis bien como si os estuvieseis lavando las manos. Un poco más. Y ahora sí, removéis. Y ya lo podríais estar mezclando, por ejemplo. Y si veis que os queda muy pegajosos, simplemente ir removiendo. Tampoco... Porque veis que cuando vais removiendo lo que hace es que se va haciendo la textura, ¿veis? Ya se está como despegando. Y si os queda muy líquido, por ejemplo, pues echáis un poco más de líquido. Pero yo creo que si os queda como así de textura, no hace falta, ya lo cogéis y mirad, es que yo me gusta, tengo que decirlo, los slimes un poco pegajosos para hacer pompas. Si queréis hacer pompas, tenéis que hacerlo de esta textura. Si no, le echáis más líquido de lentillas. Yo, por ejemplo, le voy a echar un poquitín más porque se me está pegando un poquito, pero ya sí que puedo cogerlo. Lo voy a incorporar a la mesa. Y veis que ya se está como haciendo. ¿Veis? Y bueno, ¿escucháis ese ruido? Eso es el crunchy, que son las estrellitas. Bueno, después de tanto remover, lo que hace, ¿lo veis? Se hace como, no es transparente tanto, se hacen bombollas o burbujas. Y pues eso es que ya se está haciendo de textura más dura. Y otro día os voy a enseñar cómo arreglar slimes que estén duros o están líquidos. Y bueno, ya veis que ya está hecho. Luego lo ponéis en la mesa, podéis coger lo que sobra. Y ahora os voy a enseñar a hacer pompas. Lo que necesitáis es hacer así y hacéis así. ¿Veis que salen grandes? Salen súper guays. Y si no, si está más duro, podéis echarle un poco más de agua para que no esté tan duro. Bueno, espero que os haya gustado este vídeo. Si es así, darle un grandísimo like, suscribiros al canal y compartirlo con todos vuestros amigos.